Glory be to the Most High, give thanks to life, bun it down to the ground. Tek weh yuh tek and yuh go do. Yeah man, in live and living colors. Yuh know what I mean? Bless up. Big up Jamaica. Mi deh inna Panama. But anyway, we a go and do it from yah so. So if a first time yuh watch a channel yah, please do subscribe. Mi just step on a day off. 'Cause yuh know one day everything go pay off. Watch a movie yah, tell mi one thing still. Mi a do it from Panama, da intro yah do from. Yuh see it? Look pon Panama. Alright, go look pon the movie yah now. Let's go. Hello. Hello. Wah gwaan, girl? Yeah, a long time mi nuh hear from yuh. Wah happen? Girl, mi next phone deh mash up, yuh know, and something. Yeah. How yuh a deal with? Deh a lie down and look into life, girl. Girl, yuh know seh mi want somewhere fi rent because which part mi deh, mi nuh comfortable. Yeah, girl, because mi can't bother with dem type of life, yuh know. Mi nuh know if now we a rent or no, yuh know, but yuh can go and clutch with mi. Mi live inna one likkle one room. And mi and yuh can share di rent. Mi nuh have no problem with that, girl, as long as mi get somewhere else to stay. So which part yuh deh now? Girl, mi deh a White House. Okay. Which part yuh live? Mi nuh memba weh yuh live, yuh know. Girl, a Negril mi live, yuh nuh memba dat? Oh, mi go bathe already and come. Alright, mi deh yah, mi a wait pon yuh. So when yuh reach Sav or somewhere, yuh call mi and mi direct yuh. Alright, no problem. Alright. Mi waan lef yah so quick, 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 quick. A wah mek yuh waan, a wah happen? See, when mi come, mi a talk bout dat, girl. Everything mi haffi tell yuh over phone. Alright, hurry up. Alright, later. Hello? Hello? Wah gwaan? Girl, look how long mi a call yuh, seem seh if a did lost, mi fi lost, mi lost. Girl, mi nuh memba, yuh know, mi drop asleep. Yes, a wicked girl. Weh yuh reach now? Mi deh a Yardsman. Yardsman. Oh, yuh deh right deh so, man. Just tell di driver seh yuh a come off a, wah yah so name again? Namprel. Namprel? Yes. Yuh go see one Cash Pot shop. After, likkle bit after yuh pass di Cash Pot shop, mi deh right deh so, mi go stand up out a road. Alright, mi a come. Yuh cyaan lost. It nuh much, but yeah, wi have one roof over yuh head. Come, cause wi need fi talk, cause mi nuh understand. So yuh move so like a snail. Why yuh want mi move? Like a snail? Your sheet clean? Yuh know seh yuh wrinkle face. Yuh know seh yuh nah change. Nuh bother mek mi haffi put yuh out. Yuh not even deh 24 hour yet. Anyways, yuh seh what happen to yuh back a yuh country? Girl, a be a family war a gwaan up deh so. And mi cyaan tek dem deh something deh. Mi father did lef one house gi mi. And brother and sister dem come in pon mi, girl. And it come like, mi nuh know, every time mi deh sick and something, every time war inna yard between mi and dem, mi cyaan stay deh deh so. Mi haffi lef, girl. So, sorry, if yuh never have family problem, yuh woulda call mi. Yuh know how long yuh nuh call mi, girl? If yuh never want mi help, yuh woulda call mi. Eh? Mi did tell yuh seh mi want help. And help yuh help mi now. Mi go pay mi rent, so do it. Right now, a morning mi a get up and go look one work. Make sure seh mi a help pay mi rent. A still help mi a help yuh. Weh yuh coulda find one place so quick? Hmm? Anyway. Anyway, yuh coulda find one place quick and fast. Move from here, too disgusting. Yuh know seh yuh show sign a ungratefulness already? And yuh nuh reach nowhere yet, but enough a dat. Cause mi know why yuh trace mi. Cause that's all yuh good for, fi trace. Anyways, you're welcome here. No, man. Tomorrow morning yuh need fi go look one work. Go look one work. Yes. So wait, a dem deh likkle bit a clothes that yuh have? Mi think mi a look fi yuh wid big suitcase and basket and this and that. Girl, if yuh war dangerous, all mi clothes dem burn up. A lucky mi lucky mi a dem two likkle jingle bell deh. Hey, mama. Unu can fight bout, mi a lot chat foolishness. Unu can fight fi dead left so. Eh? Dat mi a wonder too. Well, thank God. But mi lef fi gi dem. Mi lef fi gi dem. Start over mi life and something. Nah mek sake a dem mi go stress out. Thank God a nuh yuh dem burn up still, but anyways, when before yuh come a sleep, mi did a sleep. Mi a come go pon di road. Yuh still love road? Girl, mi cyaan stay in here. Or if mi stay in here, mi haffi hustle. Eh? A one bar work mi do down here road. So yuh can get one work down deh fi mi too? Alright, a morning, we will figure that out. Alright. Yeah. Just lock yuh door after mi. Nothing nah do yuh. Yes, girl. Dem gone dis morning. And mi know di likkle bwoy deh a go gi mi trouble. If mommy and daddy did deh and him a gi trouble so, no worse it worse when dem nuh deh yah. Yes. Headache dat, man. And mi a dig a one here, mi a go gi him some likkle. Mi just want him gwaan like him a man yah, yuh wi see. Yeah. No, sir. Maybe mi can come look fi yuh today. Yeah, bout 1 o'clock, 2 o'clock so. Yeah, dem time deh mi come look fi yuh. Yeah. So what else yuh a go do today? Cause yuh seh yuh waan go a river. Alright, we can cook and eat and chill then. Anything yuh seh, we do dat. Alright. Look over. Hello, sis. Yuh mommy and daddy deh? Yuh can seh good morning. By the way, good morning. Well, dem fly out dis morning. Mi did a try wake yuh up fi yuh come a airport wid wi. Dem gone. So dem seh mi fi mek yuh sleep. Yuh shoulda wake mi up seh do yah, man. Mi did waan tell mommy something before him go. Yuh tell mommy something before. Mek mi tell yuh dis now. Yuh see like how mommy and daddy gone, and mi a bigger one fi house. Mi nuh waan no headache. After daddy gone and mi man a yard. Mi nuh care if yuh waan beat man inna yuh yard, just nuh gi mi no headache, yuh hear mi a seh? Mi nuh waan yuh fi a gi mi no headache either, tell mi bout wash plate and stuff. Who a bigger one? Yuh, but a mi a man a yard. Who a bigger one? Who first come out? Yuh, but mi nuh responsible. Who mek way fi yuh? If yuh did dead, mi coulda born same way. Di best thing yuh do, move from in front a mi. Nuh badda start it dis morning, yeah. Yuh nah go mek breakfast? Mi can go mek breakfast fi yuhself. Yuh a how much? How old are you? Oh, a dat mi did waan tell Mommy and Daddy before engage. Mi nuh like wid yuh, yuh nuh waan mek no breakfast fi nobody. Gwaan go mek yuh own breakfast, yuh nuh big man. Yuh think yuh a baby? Yuh a nuh 3, yuh a nuh 2. So yuh hear yah? Before yuh come out here, I was on my phone, so excuse me. Wid yuh friend dem bout river and river, mi a go tell Mommy in time. Wait, a go call Mommy. So what dat have to do wid Mommy dem? Oh, same time mi a go bout my business. Yuh waan call Mommy and seh, "No, no, man, and mi, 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 mi." Excuse. Now yuh look ugly friend dem. Fi yuh dem nice? Yuh have friend in first of all? Yuh have friend? Yuh got friend? What yuh mean? Mi friend dem look nice and fi yuh friend dem. Cruff dem. Yeah, mek dem tan. All a dem a cruff. Yeah, mek dem tan. But all a my friend dem have education. So and dem a go a club a night time. How yuh know dat seh dem a go a club? Like, mek yuh bout yuh a go a road tonight and waan go a river wid drunk and think mek man tek yuh weh. Gwaan. Mi nuh responsible yuh, yuh see. Mi nuh have time fi yuh dis morning, yuh hear? But mi waan breakfast. Mi waan egg and bread. Alright, if mi nuh look bout it, tan dead fi hungry. Dead fi hungry. If mi look bout it, mi nah gi yuh none. Mi never tell yuh fi look bout no breakfast fi mi. Did I? I never did. Go look bout it fi yuhself. Mek sure. Right on. Talk bout, if mi mek my breakfast today, yuh nah get none? Mi never ask yuh fi no breakfast. Oh, a must true. And daddy, mommy and daddy gone, yuh waan gwaan like yuh waan go in charge a people. Gwaan go look bout yuh breakfast, yuh hear? And move from in front a mi. Yuh phone can drop out a yuh hand and mash up. So what? Yuh go buy back? Yuh friend dem nuh call yuh. Yuh go buy back? Anytime mi did deh, mi hear dem call, mi a go seh Stephanie dead. Excuse me. Excuse me. Mi a tek night and tek out di chip out a yuh phone. Move from in front a mi, yuh deaf? Gwaan like yuh waan name up yuhself and lick mi today. Wait, huh? Yuh know what? Let mi go down yah so. Come down deh. Oh yeah, oh yeah. Well, that's life. Tia, Tia, wake up, yuh forget seh wi a go a work. Who send yuh back inna bed? Yuh love di yard too much. Come on. Mi tired too, but look pon di time. See, it half a 12, yuh shoulda reach work already. Why? If yuh nuh get fire from di work, a something wrong. Yeah, a lot a tings so wi and di boss deh pon chat line already. A lot a tings so mi did ready already. From morning. Ready? How that's life though? How that's life though? Turn the light. Girl, mi seh coming like mi feel it dis morning, yuh know. Yuh see, mi realize mi a sleep. Mi feel di tension, man. Mi seh, wi go a work. Actually, girl not even know mi, a tell yuh. Not even no manners a come tell about yuh mother. Yuh lucky mi name. Hey. Girl, actually, I don't even know mi vex bout di situation, girl. Eh? But di boss wicked, him did haffi really fire wi. Wah wi a go do now? Boy, mi nuh know wah fi tell yuh, see. And it two a wi get fire one time, girl. One time, yuh know? Life. Yuh try to attack again. Why? Mi nuh know wah wi a go do. Mi nuh know. Wi haffi go do for, why? Not even know wah fi seh. Because this is so serious. It better wi did, it better wi neva go a work dis morning. A better wi did call in. Mek sense wi did call in, yuh know. 'Cause wi woulda get fire. But everything happen fi a reason still. Dat a true still. Anyway, mi a go lie down 'cause mi waan sleep, yuh know. But di gyal deh, mi waan buck him pon di road, 'cause if mi ever buck him. Alright, alright. Wait. Mi a go call Alia. And mek Alia go fi di gyal. Because him a go done something. Yeah, girl, mi a come round, mi a come round. Hurry up. Hello? Hello. Alia. Yo. Weh yuh deh? Mi deh inna mi yard, yuh know. Mi waan yuh come up here. 'Cause mi have something fi talk to yuh bout. 'Cause mi waan yuh go deal wid something fi mi. Alright, gi mi round 5 minute. Mi soon come. Hurry up, hurry up. Alright. Yeah. Alia seh him a come. This haffi done wid. Girl, seh yuh foot deh, 'cause mi all tired. Ah, what kind a work we a go look now? We need to go back. Oi! Here come seh Alia reach yah. What? No, man. Ah, what happen? Ah, what happen? Mi seh, gyal, we go work today, yuh know. And she deh serve one girl one rum special. Yeah. And mi nuh know what happen. It's like di girl seh something to she, but she never hear. So when she turn round, di girl seh, "Yuh nuh hear mi a seh something to yuh?" And she a seh, "Don't talk to mi, so nuh loud up yuh voice offa mi. Go suck yuh mother, this and that." Mi just jump over di counter pon di gyal, yuh see, man, and gi him two box inna him face. Yeah, a come diss mi friend and then Yuh nuh tell Alia how di gyal dash di rum inna mi face? Yeah, di gyal dash di rum inna him face. And yuh nuh do nothing bout it? How yuh mean? Dem know if mi beat di gyal. Yuh know why mi beat him fi unu now? Then a that's why mi call yuh. Because di gyal, but we all get fire. Right now we nah no job, we jobless. So, oh, gyal mek unu get fire and siddung up so. Lie down inna bed and a chat. We deh think bout how we a get one. Mi woulda murder dat gyal deh long time. Dat gyal woulda deh pon her deathbed. Weh gyal live? 'Cause yuh a my friend and no gyal cyaan come diss yuh. Weh gyal live? Weh gyal live? Mi nuh know, mi nuh know weh she live. Weh she name? Weh she name? But him always come to there. Weh she name? Just gi mi her name. Mi nuh know, ask him if a her customer dat. Mi name? Keisha. Keisha. One black, tall, ugly gyal from under di road? Yes. Yes. And she ever have some wash out hair? Yes. And dat di gyal deh unu really mek a gwaan so? Mi know fi deal wid her. Nuh worry yuhself here. Nuh worry yuhself. I was so shocked. So, why mi could never beat dat deh boss deh? Man, dat deh boss deh deserve some lick. Him did deh too far, 'cause if him did deh near, a shot him two box. Him deserve some lick because no customer nah come fly up pon none a my people dem so. And then mi fire dem fi what? A customer come deh come wrong. Talk to mi nice. She claim fi seh customer always right. Yuh know what yuh shoulda do? Yuh shoulda just hit her and hit inna him injury. Dat yuh shoulda do. What shoulda mi? Anyway, mi a go. I know mi stress out bout it, mi a tell yuh. Nuh bodda stress yuhself. By later in news we come, I will deal with your friend. Don't worry yourself. Mi a just call mi. Yeah, I'll call. Send mi picture. Mi a send everything. Alright, later. My job nah go down so, yuh know, and a gyal nuh go down fi it. Hey, one thing, yuh know, Ali a go defend yuh, yuh know. Mi know. No, sir. Mi rate Ali, mi nah tell no lie. My girl, dat man. No, but big and serious. Yeah, dawg. No, man, a normal pree, man. A didn't like mi did even ready, but a just due to how mi see vibe deh, mi deh seh, yo, chop, just check out. But if mi did a credit, mi woulda show up and tell yuh seh mi have di foot still. Hold on there. Hold on, this mi link yuh. Look at. Hey. Give me a call to you. Let me properly introduce myself. My name is First Class Rapid, and I would like to get to know you. I'm your future husband. What? You're funny. Funny. So you're calling. So when you got sex and good in your life, you're calling funny. It's not a joke. Joke. Can be that one for you. And for mi see yuh, mi see yuh look like a wife material. That's why I put myself in the husband league. I want to get the one that, you know. Mi left you some work, and you know, you can bring me there. And see wife material, you know, you can bring me to the husband. Yeah. And you know, so a nice girl like get fi know yuh and ting. Mi can get yuh number? What are you? Yuh nuh must see mi again. Mi can get yuh number? A social media anything. Next time mi nuh see yuh, man. Come on, nuh do mi dat, man. Give mi. Come on. What's your name? Marika. I already tell yuh my name. Yuh remember it? Yes, man. How yuh spell it? MARICA. So far yuh a go now? Live so far from yah so still. Can show yuh around one night time. Get fi know yuh too and how yuh live and stuff. Think about that. That's a good idea. Definitely. I'm hoping to see you again soon, alright? And we hold yuh up to out still. So you can, I think so. Girl, yuh can't come off yuh phone and mek wi talk or something. Every day yuh just deh pon di piece a phone. Yuh nuh deh pon yuh piece a phone, nuh bother wid mi inna yuh life. So what happen? Nothing. So mi meet one piece a nice boy. Yeah. Inna first class. How yuh have fun yesterday? No. Where yuh meet him? Tell mi more. Well, mi did a walk pon di road, and someone did a seh, "Psst." Mi nuh did a pay attention at first, yuh know. And person did a, "Psst, sexy, yuh know seh mi like yuh," or whatever, whatever. Mi nah pay him no mind, and then Pa just run come and hold on pon mi and a seh, "Yuh know how long mi a watch yuh?" And mi a seh, "Eeh." And mi seh, "Mi nuh inna no talking mood right now. Mi just, mi nuh inna mood. Mi nuh want no man." And Pa did a start gi mi sweet talk and something. And him ask mi fi mi number. Mi gi him mi number. So, I think mi go gi him a chance. Mi nuh know yet. Mi a think bout it. So yuh just meet man and gi man chance? Mi deh think bout it. Him man, weh di word dem name? Weh word name? When time dem a sweet talk yuh, di word deh, yeah. Him full a lyrics. Him full a lyrics, yeah. Full So a lyrics catch yuh. Yeah. Wait, one day yuh go find one man weh lyrics just boom inna yuh face so. So yuh nuh have no picture a boy yuh can show mi? No, mi nuh have no picture because pon him DP him black out him face. Mi nuh know why. And him not good looking. So how him look? Tell mi sus, tell mi sus. Him slim, him brown. That's it. Yeah. Mi can't get no more details. I want. Alright, goodie Bob. But yuh meet man and love off lyrics. Him mouth sweet, him mouth sweet like a sugar. Mi nah tell no lie, boy, him sweet. Anyway, so weh yuh a do? Weh yuh a do fi rest a night? Girl, mi nah do nothing. Mi just deh yah bored. But mi tell yuh seh bored, mi wish wi did have somewhere fi go. But I like jungle and dem likkle place deh wi go enjoy wiself. Yuh know that come here deh. A so it go, wi haffi just gwaan normal out. Yuh know dem way deh. But mi deh yah still. And mi nuh have no money anyway. Yuh nuh have no money can lend mi? Lend mi $1,000. Yuh shoulda, yuh know weh yuh shoulda do? Yuh shoulda test di man today yuh meet him. Dat a today mi just meet him and a ask, and di man just collect mi number. Test di man. Eh? Di man a look yuh seh, "Oh, sir, yuh can buy mi one lunch." Yuh nuh have no style, girl. A so so lyrics alone yuh want? Eh? Sweet talk and number? Shut up yuh mouth. At first, I never want di man. As mi meet him and mi go beg him man so. A so yuh test man, girl. Yuh nuh have no sense. Next time mi test him. Not today, one another day mi test him. Lyrics did a full up mi ears. Well, mi nuh have no money fi lend yuh. Yuh should not test mi. That mean no, sure. Yeah, right. If I did mean, I woulda lend him. Man a look yuh, yuh nuh test man. Yuh nuh seh to man seh man a go look yuh, mek sure seh yuh test dem. Yuh know? And nuh come gi mi no, weh yuh call it? Di word deh. Yeah. A weak, I can't bother. Mi and yuh a nuh friend. 'Cause yuh nuh have no sense. So yuh a sense? Yuh not even a quarter. Yuh a half idiot. And mi a quarter idiot. So who nuh have sense? Yuh alright. Mi nuh have no thousand fi lend yuh. Puppy shoe and dem gang. I know it bun. Yuh must big like a fifo. Who dat? A mi. Aliyah? Yeah. Yuh a Humpty Dumpty. Hello, Granny. Mi deh, yuh good? So wah do she? She vex because mi meet one man today, and mi come in and ask her fi lend mi $1,000. She seh she don't have it, mi shoulda ask di man. Yuh meet one man today, a go beg him man money? No, beg, how yuh fi beg him man money so quick? Okay, and she deh vex up her ugly face. Yeah, yeah. Mi nuh business weh di two a unu want fi seh. Go away, girl. Girl, mi seh, a shoulda mi, I woulda just team piece same time. Mi never have no credit. Yuh can't buy more credit. Mi have a back, mi buy anyway. Yeah. And dem a friend a yuh like? But yuh a friend to her, she gonna tell her wah fi do. A money mi a defend. Look, honey, look how long di girl don't have no man. So why if di girl see one man weh she like now and she want gi him piece? Yuh gi him piece. If yuh see one man weh yuh like, wah yuh a go do? Turn up and beg money, see boy man broke and nuh have no money. Mi convince. So yuh want gi him piece, but yuh nuh want beg him money? Girl, when him gi him piece, yuh see so she gi him piece, a so she hand round this, a so she a collect di money. Yuh nuh have no style, yuh know. Yuh don't have no style. Yuh see when she go over so, she hand set so. So yuh see when di boy see hand so, yuh know seh money fi go inna yah so. Yuh fi have likkle style. If yuh just jump up and go seh, yuh know seh beg yuh 1,000, di man go run. Man, this girl just know mi and a beg mi money. A so yuh go know if di man a good man. No, yuh a idiot. No good man nuh deh a Jamaica wi deh. All man are dogs. Yuh don't know dat? Mi convince bout di two a unu, unu mad. All yuh mi expect better from yuh. And yuh come a come beg. Mek yuh friend gi yuh $1,000. Mi nuh bother want it from yuh. So yuh feel seh mi can't gi yuh $1,000? That's the feel. Mi a man, yuh nuh good. Go ahead. Yuh mind her now? Why yuh never call mi and tell mi bout dat di boy deh? Girl, yuh tell she before mi. What kind of style dat? A true wi just deh yah, wi boring and mi just jump up and. If yuh boring, yuh call mi. Or yuh go lie down and sleep. So mi please call mi. Mi never want sleep. Mi never go sleep. Lucky. Anyway, wah mi a seh is, yuh know seh mi waan go a country. Mi a wonder if yuh woulda come wid mi. Yuh go a country go do? Yuh suppose to know mi a go a country go do. Yuh love. Okay. How long yuh a spend a country? Well, yuh can follow mi go, yuh know, and come back up, 'cause mi probably spend one week. So wah sense mi a bother come down deh fah? 'Cause mi nuh want nobody kidnap mi. Suppose di boy a want, mi never meet him before, now over phone wi meet. So mi want yuh follow mi, go see and tek, know weh him live. If nothing happen to mi, yuh know wah fi do. Oh, yeah, and tek picture a him house and picture a him and him license plate. Yeah, mi a go spend di week and yuh come back inna yuh yard. Yeah, man. Mi follow yuh. So dat mi come over fi tell mi, so Thursday mi a go. No, Thursday good, Thursday good. So mi a go Thursday. Mi gi her money still fi come wid mi though, yuh know. But yuh haffi pay mi, and yuh know dat, yuh know seh a free, a nuh free mi a come. A she haffi go tek di money. Although him broke. Him broke, him broke and pauperize. Mi have one likkle whoopsie over deh, wait for mi. Jesus, yuh too much. Gwaan. Later. Yuh know, sir, for mi friend dem, sir, forward. Who dat? First class. America. Oi. America. Mi deh come, a wah happen to yuh? Reach yah too quick. It tek long fi reach yah? Long man a beat down yuh door. But yuh want food back pon di ground? Long, when come all to yuh, that's long. God, I miss you. Yuh don't miss mi, I just, what do you mean? When it come on to you, things are different time. There's more fast. Yuh mouth too sweet, brother. Same thing mi a tell mi friends, yuh mouth sweet. Mouth sweet. No, yeah, yuh friend a chat mi, yuh know. Man. Next thing yuh friend go like mi, yeah. But mi nah do that. So what's been up? Nothing. Love how yuh dash mi weh pon di video call though. Yuh voice call, mi thing gone down. Mi thing drop. Mi price drop. A because mi know mi friend meet yuh. Oh, well, that's right. Yuh don't want meet her either. What mean? Sometimes di special, yuh know that when yuh have that likkle special buzz deh inna either a object or a person or a place, when it get crowded, when too much people discover it, kinda just mek that likkle sparkle deh gone. Yuh see mi? So, man, so, like, just keep it between me and you. Yuh understand? Anything else? See deh so, mi hot. Easy. So rush mi off a yah so. So, how was the day? Why did that? Like, mi did dying fi come from work. Dying. So, weh yuh do fi di day? Yeah, not much, yuh know. Taxi mi deh run today. Yuh see mi? Dawg finally give mi car fi go on, yuh see mi? But a just fi one day. So tomorrow mi going back pon di site. Oh, yeah. Yeah, swing bucket. Let mi try still. Muscle and all these things. Aight, man. But mi waan carry yuh out still. I think about something nice. A long time mi and yuh nuh go out and enjoy yourself. Enjoy yourself. Carry yuh out, man. Yuh look nice inna red. I want red suit, mi want red dress. Aww. I don't know what can happen. Might have propose that day deh. Bombard. But weh day my feelings just a grow fi yuh, like, yuh know di word name Lush? Yuh know what Lush mean? Alright, same so. Just growing abundant. Yuh see mi? Yeah. Yeah, go on with yuhself, yuh mouth too sweet. I hope yuh nuh have no next gyal out deh. Me? Oh, yuh nuh have to worry about that, man. Pass di end of di day, yuh a full package. Oh, yuh short, yuh nuh short, man. See mi? Do next gyal, I'm gonna be your wife. Necessary. If yuh seh so. Yeah. If yuh seh so, 'cause mi find out seh yuh have a next gyal. Yuh nah find out nothing like that, man. Mi nah go find out. Mi nah have none, that's why yuh nah go find out. Yuh seh mi nah go find out, that means seh yuh have next gyal. Yuh put words inna mi mouth. Let mi see. Phone dead, man. It dead. Mi nuh want it turn off, just mek it stay kinda low. Yeah, Janelle, yuh feel seh yuh slick. No, man, it low, man. It low, man. Let mi tell yuh why mi nuh want yuh up it. Mi have a surprise in deh fi yuh. That's why mi want carry yuh out. But mi know seh if yuh up in that and search it, yuh gonna see weh mi did a conversate bout. But a something nice, man. With who? Nuh worry yuhself, man. A that a spoil di surprise, 'cause if mi tell yuh a who, yuh a go know which part wi a go go. A that mi a run from. Yuh mouth, mi nuh understand yuh, yuh know. Yuh mouth just round di corner all over di place. Why, bredda? Yuh always mek mi laugh, though. Jaja. Yuh always give mi joke. But why? Why? That nuh why. Why? Yuh see mi? So, and I'm gonna do something before my friend come. Of course. That mi did want start with, 'cause too long. Been a while. And when it nuh long to yuh, it long to mi. But yuh a one man, yeah. Mi fi believe that? Yeah, believe weh yuh want, but my words are precious, they're like diamonds. Man like unu nuh have one woman. When I say man like unu, what yuh mean? Bleachers. Man with tattoo. So yuh a go judge mi. Long hair. Yuh have. Mi a mek myself attractive to yuh, B. If mi never really attractive with myself, yuh know, I don't know, mi probably woulda miss mi chance with yuh. But mi haffi keep mi standard up. So it's not like seh a man like mi, as if mi just fall under a bad category. Yuh see, mi just mek myself presentable, yuh see? Maybe one day we can meet yuh family. Mek it official and stuff. Soon. mi soon again. So mi play mi fi trendy up miself. Mi watch unu on TikTok, yuh know. Mi watch di people dem weh unu watch pon TikTok, yuh know. And yuh know, mek sure get miself up. Stay young, yuh know. Yeah. Somehow yuh just a gwaan like seh mi a do something. Mi nah do nothing, yo. Yuh did do something. But come. Gosh. My God. Alright. Can't call yuh friend and tell her fi spend a week. Get one week. Baby, yuh nuh just lef yah. Mi nuh tell yuh seh mi call yuh later. A weh yuh a talk, girl? Open mi door. Old foot a yuh. I wish. Girl, how mek yuh bed look so? Sleep, mi did a sleep pon di bed, Ruto. Yuh did a sleep pon di bed? Yeah, mi did a sleep. Just straighten over this up. And yuh nuh feel hot, one temperature inna, like, because di time hot, heat wave. Yuh nuh hear bout heat wave weh a go round inna Jamaica? From when dem seh if yuh gweh, all now yuh cyaan gweh, mi nuh understand. Something nuh right. All yuh clothes pull up, pull up. A fi yuh clothes, a fi mi clothes nuh sleep. Mi did a sleep. If mi a sleep, yuh go feel seh yuh clothes go set straight pon. Yuh smell like yuh did a do something. Go bathe. Never did a do nothing, mi did a. Matter of fact, I know what mi think. Mi nuh understand this. What is? What is? Monica, come to mi straight. Mi and yuh live inna di same house, we a friend. Come to mi straight. Girl, there is nothing fi, mi nuh have nothing fi talk bout right now. Mi go call Alia. Wah mek yuh nuh go live wid Alia? Wah mek yuh nuh avoid mi? Eh? Other day mi get up and mi tell yuh something. Yuh gwaan wid yuhself. Mi shoulda ask di man fi $1,000 and this and that, and mi just tell yuh fi lend mi $1,000. And a nuh like mi seh, mi tell yuh seh mi want it, and mi seh lend. Mi did a give yuh back yuh money. So, Monica, let mi ask yuh something. Outta mi and Alia, which one a we a good friend to yuh? Alia. Then move out and go live wid Alia. Memba seh yuh tell mi a pay rent, yuh know, so. So yuh cyaan tell mi wah fi do. So any moving out a fi do. If yuh waan gwaan, gwaan. So mi a just want, so mi tell yuh seh fi tell di man seh yuh want $1,000, yuh have mi up fi dat. And Alia deh influence yuh fi go grind di man and yuh nuh get no money from di man yet. Who did tell yuh seh mi nuh get no money from di man? So yuh come did a beg mi $1,000? Mi just meet di man and di man a talk to mi. Anyway, wah yuh problem? Wah yuh come back yah fah? I don't know argument today, yuh know, 'cause mi nuh understand. No, friend, I Hey, nuh bother touch mi, yuh know. And a day mi ask yuh fi $1,000, yuh couldn't lend mi $1,000 money, see, as yuh see money, yuh body jiggy. Watch him. Mi buy gas, mi buy gas. Mi a call Alia now. Girl. Where yuh get money? Where yuh get money? Yuh want $1,000 fi borrow? I want 5,000. No! I never see a girl brave so. From mi come out of my mother. How yuh brave so? Yuh know, see, because mi nuh have a heart like yuh, well that. So wait, di hype boy give yuh money? Eh? Yeah, girl! No, sir. Mi nuh like it. When I see money, look at you, you glow. Di boy. Eh? Mi seh if mi love di boy. So mi and yuh idiot fi fall in love as mi get one likkle money. Yuh see seh a yuh a di idiot now. Come out a mi way. Dem nuh have no likkle bit a sense. As I get one likkle 5,000 and look how yuh body, Gigi. Don't lef di bwoy yah, mi friend. Yeah, mi go keep him. Mi tek back mi words. Money, Jimmy. Yuh can go and mek mi call yuh Aliyah. Gi mi back mi 5,000 dollar, 'cause yuh seh mi forgot seh mi have some pantry fi buy. Now one lady, this a 5,000. Yuh gi mi already, and food need in di house. Remember seh rent fi pay, so gi mi back di 5,000. Mi nuh have no money, so yuh haffi go use money out a dat pay rent. Can I not come? Yuh nah go work. Marika, stop, yuh just stand bad so. Cha. Other day, mi ask yuh fi 1,000 dollar. Right now, mi a go down di road go buy something. Yes, sir. God bless yuh. God punish yuh. Dat dirty friend. As him get one likkle money, so him gone. 'Cause mi a know she crazy. Aliyah! Hello. Goods. Wah gwaan, Frenny? Mi seh, gyal, yuh remember other day yuh come over here and tell mi seh mi fi bend over so? And put mi hand back a mi so? Yeah. Mi seh, gyal, a dat di position deh mi gi di bwoy. Yuh nuh waan see amount a money di bwoy a flick out gi mi today, gyal. A lie yuh. All di next friend weh mi have here, yuh know, a 5,000 dollar mi gi dat. Why yuh do it? Because mi nuh have dirty heart. Mi have dirty heart though. Mi know seh yuh have dirty heart. Yuh shoulda just carry di money come gi mi. But mi tell her seh fi gi mi it back. Mi tell her fi gi mi it back 'cause mi want some panty fi buy. Yuh want mi come tek back di money from di gyal? No man, mek it gwaan. Yuh know mi wi do it, although mi and her a friend. Mi know, but mek it gwaan, mek it gwaan. That's all I. But yuh done know seh yuh a mi real friend. So how much money yuh get, Goods? Bwoy, round 30,000 odd. Eh? Bwoy, a chopper dem, man. Yeah. Him, remember, him run taxi today, but him a construction. Oh. So him mek money. Oh, him mek money. Mi like, mi love dat though. Mi love dat. Mi love dat. So yuh seh yuh still a come Thursday though? Yeah man, Thursday, and it was so mi get dis a likkle dividend yah, but remember seh yuh haffi pay mi. A nuh fi free. Girl, mi ever mek yuh do nothing fi mi and mi nuh pay yuh? Mi know, mi know, but mi just a remind yuh, true mi get a likkle money inna mi hand, mi nuh know if yuh go change yuh mind and seh yuh nuh have no money. No, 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 mi a nuh pay. But guess what? Time too hard fi nuh, Yeah. Yuh understand? Yes, girl, yeah, yeah. Money inna hand before. That's why mi tell her, yuh friend a gwaan like seh she more. Yeah. Yeah, mi just meet di man and him want mi collect 1,000 dollar. 1,000 dollar money. Exactly. One back shot. Anyway, later, mi talk to yuh later. Alright. Alright, good. So, mi can go buy myself a likkle Malta drink. TJ, come go wash di plate dem, cook some food fi mi, yuh know. Mi nah wash no plate right now, yeah, man. Tired. Yuh nah wash no plate right now, so how mi a go cook and yuh go eat? Mi a go a road, bredda, mi nah wash no plate. Time mi come in, mi want food. Yuh wash di plate and cook and get mi get some food fi eat. Mi nah wash no plate, mi a go pon di road go deal wid it. Alright. A so yuh go. Gwaan. Mek sure yuh cook. Mek di road full yuh belly. Oh, wait, yuh have a wash di plate. Mek di road full yuh belly, yuh hear? Gwaan. Not a other word. Gwaan. Mek di road full yuh belly. Don't worry yuhself. Yuh a get food, eh? Yuh get food when yuh come back. Yuh a get food when yuh come back. See, yuh a try fi tell mi seh. No, man, gwaan. Yuh a cook and nuh gi mi none. Gwaan, man, gwaan. Alright. Mi siddung and full play mi game and full. Gwaan, man, gwaan. Gwaan a road. Gwaan. Gwaan a road. Mi waan know what, I know yuh seh hand yuh have and yuh seh hand yuh have. Gwaan a road. Gwaan. Gwaan. Go mek road full yuh gut. But, come on, yuh two. If yuh ever poppy show. Free mi, General. Yeah, man. Yeah, man. So, I wonder Kiki mi game, 'cause right now mi life inna one. Mi seh game. When yuh seh game, weh yuh a talk? Game, man. Yuh know. Ballin' yuh a talk? Yeah. Oh, I'm just saying, dawg. I'm just saying, but yes, mi go. But mi sister inna one likkle thing, and inna one, like, yuh know, running out of school. So mi a try seh, like, when mi see her now, mi a ask yuh. Yeah, man, mi seh, mi nuh like it. Business, yeah. So how much yuh name just look at 95? Nah, bother with that. 95. Big boy. Still, yuh know, mi real life, tell yuh di truth. We chop di line, yuh know. Yuh see mi? Inna real life, with di money deh, white lady. Yuh understand? Chop di line still, yuh know. Di white lady, yes, di money deh. Yuh know, most a di money weh man a flick right now, man a really have a scamming, even though scamming money a come in. Yeah. Understand? Yeah, but so how far yuh live from yah so? Alright, when yuh hear di minute, man. Yeah. So yuh know mi a first yuh see mi? First mi a see yuh, man, mi seh mi a come check yuh, man. See. Can link up still. Yuh know weh yuh office deh? Weh yuh see yuh live? No, right, right, right. I see yuh. Right side a di bar. Yeah. I forward out deh. I forward, I see yuh just make a connection. Yeah. Big up. Can do some work. Yuh see mi? Forward here, I try get in some younger brain inna di thing, yuh see? Sometimes I busy and can't really sit down and really dial in pon certain thing. But if yuh know di game, yuh can go and do that. As mi tell yuh, I'm just that alone. Yeah. Yuh see mi? I tell yuh that. Yuh know di game, man, but and everything, yuh know. Chopping right now is like a concept, yuh know. It just mean like we are probably a broke killer, yuh know. Understand? So di way man a seh chop and everybody definitely a press di phone, yuh understand? Yeah, dem just, dem run di chop. Yeah, yuh a chop. Some a we a press di phone, yeah, we a hack and, yuh know, yeah, di white lady same way, but we a make money. So we just seh chopping because we nah do nothing illegal. Yeah. But we a go link up still. Yeah. I tell yuh, we a go link up. How yuhself, man? First mi see yuh, so mi waan hear a likkle bit more bout yuh, mi waan see seh yuh serious. So mi see yuh again, yuh know weh yuh deh pon, yuh see mi? Serious, man. Yeah, we link. A some thing mi a sort out pon di phone, a some organizing, yuh see mi? Yeah, yuh know, a food pay out, yuh know, and yuh just a go and do much for move, mi a go move, mi dog a come pick mi up, yuh see mi? Yeah, yeah. Yeah, man, so we link still. So yuh mind food deh? Mi seh something to yuh. Mi tell yuh to wash di plate dem dis morning. Yuh lef fi yard and seh yuh nah wash no plate. So why a dem time a night yah? Mi see wah time. 11:14. Why a time a dem di night yah yuh a come in and yuh come ask fi food? I tell yuh response dat every day mi wash plate, yuh know. Every day. So one night mi gone out wid mi friend dem. Yuh a come tell mi bout mi nah get no food, yuh know. A kinda style dat deh? Di best thing yuh do, gwaan back pon di road. Yuh nuh seh yuh a scammer? Gwaan. Plate can skate pon towel. Food cyaan skate inna belly though. Yuh a laugh. Dat kinda nuh easy. Every morning mi wash plate and mek breakfast gi yuh. And today now, mi nuh wash no plate. Yuh a come tell mi bout mi nah get no food, yuh know. Yuh know wah mi a go do next time? Nah wash no plate or nothing. So yuh nuh wash it dis morning, that's why yuh nah get none. Mi mek sure seh mi cook likkle bit a food. Yuh see di spoon mi a eat wid? Big spoon, cause all a di likkle spoon dem dirty. Yeah. Yuh know wah mi a go do next? Mi a go tek yuh plate dem and mash dem up so now yuh cyaan get no food and mi cyaan get none. Do it now. Since yuh a man, yuh call yuhself a man. Do it. Alright. Alright then. Unu likkle bwoy pickney mussi feel like seh unu a smell unu yam, unu Man come in hungry and now yuh a come tell mi bout mi nah get no food. Di best thing yuh do, gwaan, yuh hear? Yuh nuh even know wah mi a plan fi do wid dat food, man. Mi waan see di other side a mi. So girl, yuh nuh even know weh mi want. Yuh nuh waan see other side a mi. Dash yuh food for food. Nuh dat deh food yah, yeah. Mi nah eat none, yuh nah eat none either. And by the way, yuh all eat already too. Get up. Come out. Come out! Come out! Come out. Come out, come out, mi seh. Yuh a gwaan like yuh a man too much. Mi a yuh big sister, yuh not even waan listen to mi. Come out. Mi lock mi door. Bright and feisty. Come dash yuh food for food. Bright. TJ. Yeah. Come here. Wah yuh want? Mi need fi talk to yuh. Bout wah? Mi call Mummy and tell Mummy weh yuh a gwaan wid. Right now, Mummy all upset. Man, Mummy alright, yeah, man. Mummy over so and him nah seh nothing fi mi. Mek mi tell yuh something. Not because Mummy and Daddy over foreign mek yuh a behave so and dem move so. Yuh fi memba seh mi a older sister, yuh hear? But yuh fi have manners and respect. Mi have manners, but yuh nah feed mi. Because yuh nuh waan help do nothing inna di house. How yuh expect yuh fi go eat and yuh nah do nothing? Tell mi now. Mi nah do nothing at all. Mi nuh do something. Nah, yeah, mi nuh wash plate. Yuh a tembo, yuh a scammer, yuh a dis and dat. If food cyaan skate pan, what is that? Mi nuh understand. Food cyaan skate. Yuh cyaan full yuh belly though. KFC did deh. Yuh have money? Seh mi a just scam fi yuh though. Nothing at all. Yuh fi have manners and respect carry through di world. So mi hear old people seh wi cyaan listen to old people nowadays, 'cause dem head nuh right either now, neither. Alright. Gwaan hard days, yuh hear? Nuh true seh yuh a mi bigger sister, mi fi hear weh yuh mummy and daddy have fi seh. Mi and mi bad man friend dem out deh can gi mi things, mi nuh response fi weh yuh nuh waan do. Yuh nuh response? Yuh nuh response? No, mi nuh response. Why yuh nuh have manners, likkle bwoy? A lick yuh lick mi. Alright, yuh know seh party. Mi and mi friend dem. Mi nah go do yuh nothing, yuh know. Mi tell mi friend dem wah a gwaan and yuh will see. Wi tek place. Memba mi tell dat. Yuh dawg pickney, yuh know wah happen to dem? Mi nuh care if dem deh. Dat listen to old people. Ha, yuh a talk bout follow old people, bout when time hard days people did in time sun hot. Much time people did sun hot, noon, night. Mi nuh even know wah fi seh bout sun hot. A cause sun hot yuh a go dead. Answer mi now. A sun hot yuh a go dead. Mi nuh have nothing more fi seh to yuh. Gwaan. Di road out deh fi yuh. Road out deh fi everybody, all yuh too. Gwaan. If a bad mi a go dead, and yuh wid deh wid man and con man and man kill yuh same way. Gwaan. Road out deh fi everybody. Yeah. So mi nuh know weh yuh are. Yuh cyaan chat, yuh know. Then yuh come start. Yuh see a go a road, gwaan. Don't go a road, cause yuh possess, yuh know, cause road out deh fi yuh. Don't worry yuhself. Actually, a mi client all a call. Yuh cyaan gi mi no money right now. Bye bye. Wash di plate dem yuhself. So. Mommy, yuh know seh mi just deh a talk to TJ. Right now, mi not even know wah fi seh. Him nah hear or nothing. A bare badness him a push. Maybe I haffi go come fly out come a Jamaica, yeah, man, cause mi cyaan handle him. Mi cyaan deal wid him. Yeah. Anything yuh seh, yeah, man, come handle yuh pickney, yuh hear? Before him kill mi out yah, come handle him. It better yuh come fi yuh pickney, yeah, man. Either yuh come out here come talk to him, or yuh send him a cops. Cause mi cyaan handle him, yuh hear? A mi likkle bredda and mi love him, but mi cyaan handle him. It be time mi fi get my pickney, mi nuh have no talk inna mi lef. Mi a tek care a dis a likkle pickney yah like a fi mi own. It two a unu better fly out come handle him, yeah, man. A fi unu pickney. Mi never did deh when unu a work a night time. So come deal wid him, yuh hear? Mi nuh know weh him get dis a bad, bad, bad something yah from. Alright. Mi call yuh tomorrow. Alright, good night. America. A weh yuh get so much money from, girl, again? Weh fi get money from again? Nuh mi man. No, sir. This time a 40,000 and last time a did try. Let mi see. So what? Anyway, rent fi pay, so come up wid your half a rent. Girl, mi nuh have no money. Yuh know mi nah work, girl. So mi want fi always a pay rent? Mi sick and tired of it now. Yuh need fi go get something do fi start pay rent too. America, mi nah work. Mi nuh have a man fi gi mi no money. Weh yuh want mi fi do? Go thief? Dat yuh want mi fi do? Everything mi fi do already. Yuh know yuh can well and pay rent, girl. Yuh too tan bad, man. Mi fi always a pay rent. Dat fair? And mi one live in yah? America, when mi use Mi fi a pay rent. Mi fi a buy food. Mi fi a do yuh big head. Mi fi a do this. Mi haffi deh gi yuh money. Mi haffi deh do everything. Yuh think it easy? No, yuh think it easy fi everything deh pon mi one? Girl, come on, look into it. Yuh fi be fair. America, when mi did a work, right? Mi did a work. Mi used to help yuh pay rent. And mi used to pay rent 50-50. So mi nah work now, and mi nah have a, yuh have a man a gi yuh money. Dat a nuh yuh business if mi have a man a gi mi money. Look how long yuh out a job. Every day yuh gone pon road and something, go look something. Nuff time mi go pon di road, America, work mi go ask bout. And yuh can't get work all now, and look how much days now yuh a go pon di road and yuh still can't get work. Yuh deh pon road all night time and yuh still can't get one likkle work. Bwoy, mi nuh know why mi won't allow yuh alone, yuh know. 'Cause mi nuh know what kinda friend yuh be, yuh know. What kinda friend yuh be? Yuh soon know what kinda friend mi be. Mi soon know. America, just pay rent, mi a beg yuh. Mi nah pay it. Then yuh nuh mek di landlord put wi out then. No, yuh one him a put out. 'Cause mi deh pay my half. And lef your half. So wi go see who him gonna put out. If a mi or a yuh. Right. Go pay mi partner. Yeah, nuh worry yuhself, man. Nuh worry yuhself. Who last laugh, laugh best? Yuh soon get what's coming to yuh. I wonder if mi can mess up di girl. 'Cause mi nuh understand. Mi and yuh a friend. Eh? Imagine. Wi a come from far. And she find one man now weh a gi yuh money. Yuh feel seh yuh deh pon top. What if mi can set up somebody fi rob him? Tek weh whole a him money. She nuh know who mi be, man. She nuh know who mi be. Dat girl a come like every time him waan gwaan like him waan come own up, man. A dat mi nuh like wid him, him waan come tell mi bout wah fi do inna yard. And mi nuh like dem sitten deh. 'Cause mommy and daddy nuh even deh, him gwaan like him waan treat man like a gyal. And man a nuh gyal. Man a man. And mi a bad man, mi nuh waan him a come tell mi bout do nothing inna no yard or nothing. A dat mi a try tell dem. Hello. Hello. Good evening. Weh yuh seh, a bad man? Yeah. Everyone go tell back mi sister mi nuh care. Stand up deh, mi waan talk to yuh. Yuh a bad man fi real? Yes, mi a bad man fi real. Wah yuh a go do bout dat? Hey, come like a God himself send mi up yah so, yuh know, fi meet yuh, yuh know. Because mi seh, mi waan somebody handle a crime fi mi. And mi think yuh a right person, like how yuh seh yuh a bad man. Mi hope yuh can manage it. Yeah, mi a bad man. Any kinda crime yuh waan mi fi deal wid, mi can deal wid it now. Hey, mek mi tell yuh dis. A whole heap a money inna dis fi yuh, yuh know. Mi can mek yuh get $50,000 today, today, today. Weh yuh seh? Yuh ready? $1,000? Mi ready right now. Any crime, mi do it right now. Are yuh sure? Sure. Alright, mi a go tell yuh how it go, or how it a go go. Yeah. Alright. Mi have dis girl, right? Weh she ever deh get some whole heap a money. And a waan share it wid mi, and mi nuh like unfair game. Oh, a bad mind, him bad mind, man. Him nuh waan give nuh money. And when she done, she seh a mi bad mind. Who bad mind? Eh? And mi and her a friend. Youth, mi waan yuh stick her up and tek weh her money. So mi a get money out a it. Piece a bread out a it. Yuh a get money out a it. Alright. Yuh understand? That sound good. Yuh nuh play wid mi, yuh know? Yeah. Mek sure yuh can do it, yuh know? Can do it, man. Mi a go mek yuh know. Just gi mi yuh number. Mi go mek yuh know when she a go pass by here. Gi mi yuh number. Mi a go talk to yuh inna code, 'cause wi cyaan chat any and anything pon di phone, yuh understand? Alright. Mi call him and tell him thanks to dem a something because. Hello? Babes. Thanks fi di something dem. Mi glad yuh talk because mi just scroll pon Shein, yuh know, and see dem and mi tell yuh seh a dem deh mi want. Mi cyaan believe seh yuh really get all a dem yah something yah fi mi. Yeah. Mi miss yuh too. So weh money deh? Which one? Orange? Babe, that's why mi haffi love yuh so much, yuh know. Throwback side, yeah. Those gyal a money. Yeah. So when mi a see yuh, thanks, babe, fi something dem. Bwoy, mi nah tell no lie. God just bless mi so. Alright, babe. Yeah, later mi talk to yuh. No problem. Yeah. Bye. Bye. True. Calm down, calm down. Mi a go pack up dem likkle something before dem one dem come. Why dem nuh late today? Yo. Wah gwaan? Mi deh yah, man, a gwaan. Wait pon di likkle mission fi start, yuh know. Alright. Mi waan yuh listen mi good, 'cause mi cyaan talk too loud, 'cause a outside a mi house mi deh. Oh, oh. Alright, mi just deh go home a while ago after mi lef yuh. Yeah. And mi see her. She nuh see mi, yuh know, but mi hear her inna di house a talk bout money, her man gi her money and dis and dat, yeah, and clothes and something. Mi go send yuh di location, yeah, and yuh run in pon her and tek weh everything. Everything. Clothes, money, everything. All her phone yuh fi tek too. Yuh can sell dat and get money. Yeah. Yuh see mi? Youth, mek sure yuh do dis, and when yuh get through wid it, yuh call mi. Yeah. Yuh hear dat? Mi go send yuh location a now. And yuh a first door. First blue door pon di house. Yuh hear? Alright. Mek sure yuh cover yuh face, nuh mek nobody see yuh. Yeah, man, mi done know it. Alright. Nuh seh a word, mi a send yuh location now. Yeah. Alright. Alright. show push up love, so. Yuh nuh haffi show push up love. Di alcohol mi come for. Down di road wid mi friend dem. That's all a good for. Mi head a hot. That's all a good for. Before yuh go find work, yuh deh pon road wid friend. That's why yuh head a hurt yuh. Yuh well alright in America. I don't have nothing fi seh to yuh, yuh know. Nothing at all mi nuh have fi seh to yuh. Go on weh yuh a go. A dat mi a go do. A still deh pon road wid alcohol. Head a hurt yuh. Okay. Yo. Wah yuh a do? Yuh see mi, yuh see, yeah. Mi nuh have nothing. Get up pon deh so now. Yo, pack everything inna di bag. All dem phone, everything, more money. Yo, pack, yo, wah mi seh? Pack dem inna. But yo, pack dem inna di bag now. Arm fi yuh look, pack dem inna di bag, everything. Gi mi di bag. How who send yuh? Nuh ask mi no question. Yuh cyaan pon bad man, ask bad man question. Gi mi di bag. Lock up di bag too and gi mi di bag. So, go now. I'ma just. Yo, gi mi di bag, mi seh. I'ma just get mi. God, mi seh, gi mi. I want hold yuh, see, boy. Just get mi money and send dem off and she nah just go dirty, nasty boy come thief mi something dem. Mi a go do now. Mi nuh have no phone, nothing. Mi a go look if mi see Tia pon di road. Tia! Tia! Oh, this a girl I know. Somebody come over here come rob mi a while ago. What you mean? I must take weh all a, take weh all a mi money. And mi clothes dem weh mi man send, weh mi man send come give mi and everything. I must prank this girl. Tell mi seh, a girl barefoot. Mi cyaan tell her, mi cyaan run through, yuh know. So how di boy look? How him look? A one black maga boy and him head look like him well one coma. And him tall, short. Mi not even know fi tell. So yuh nuh see him face? Mi see him face, him face look like a fi rat. Yuh know a rat face look? Mi cyaan believe. Mi nuh understand weh. So mi nuh just lef over deh, from over deh, girl. How yuh mean? So wah him tek? Him tek di TV? Just mi money and mi clothes dem, mi a talk bout TV, mi a talk bout mi money and mi clothes, mi a talk bout TV. Him cyaan. So yuh call di police? Call di police, call di police. Weh yuh phone? Him gone wid mi phone. Yuh ask mi all a dem question, then somebody come rob mi and ask mi, babe. So mi cyaan go and seh, a yuh think a mi rob yuh? Yuh deh, yuh deh. Man, a yuh set mi up, yuh know. Mi nuh set up yuh, mi did never date dat girl. Mi a yuh friend. Call di police, call di police. Come on, yuh know di situation better, yuh talk. Hello? Yes. Yuh nuh hear mi? Yeah. Mi just get rob up a mi house a while ago. Yeah. One short inna one black shirt and one black jeans pants and him face round. Yeah. Mi not even know fi tell yuh seh yuh son. A one yellow shop. One yellow house, yeah, one yellow and red house, right pon di roadside. Deh a weh mi sister. Yeah. Mi go stand up out deh inna one colour colour dress, yeah. And mi friend inna one green top and blue bottom. Him tek out mi phone and mi money and everything. Yeah. Alright. So how mi get into this? Weh yuh tell police weh mi inna fa? No, mi friend. See, now mi tell about di, tell di police dem come wid mi. Alright. Mi nuh understand how man just come. Mi cyaan understand how man just come rob yuh so. Weh mek yuh, mind a bwoy weh gi yuh money set yuh up back. Man, a yuh set mi up back. Oh, because yuh have bad mind. So yuh put man over mi? Come now, just follow mi, or a drop mi and mi. Come on now, please. Mi and yuh friend nuh, girl, go turn up out a place till di police dem come now. Come on. No, no, Freedom. Why yuh cyaan do? See, yuh coulda use sitten and knock out di bwoy. So, a fling mi bag inna yuh face and grab off him ass, yuh know. Sorry yuh name get fi damage him or sitten, girl. So how much money so? Him nuh 35,000. Just like dat, 35. So how yuh know fi just come a yard and sitten? Girl, if mi tell yuh, mi tell yuh a lie. Because mi just lie down in deh, yuh know. And mi just see di door buss open, 'cause wi nuh come fi alcohol, yuh know, mi neva lock back di door, yuh know. Yuh see, somebody just push di door and come in, don't move. Wid di gun. Well, mi glad mi neva did deh, 'cause mi woulda must drop down. Woulda traumatize. Just want back mi money. And mi phone. So, I want call dem. Girl, mi haffi tek di call yah. Remember other day mi tell yuh seh mi did go look work? A dem a call mi. Mi haffi tek di call yah. Hello. Yo, weh yuh see a gwaan? Deal wid di man still. Oh, yuh deal wid it? Yeah, yeah, di phone now. Active at di moment. Yes. Yeah. So, mi want yuh meet mi back at di same spot weh wi meet before. Alright. Check. So, mek mi ask yuh one, it's alright. When mi see yuh, when mi see yuh, wi nuh want to chat over yuh phone. Alright. Alright. Check. Yes, sir. Yes. Jason, mi can come right now. Mi deh come. Not even bathe mi nah bathe. Alright. Alright. Yuh get it, girl? Apparently, look like mi get it. Mi happy fi yuh. So yuh alright by yuhself, though? Mi good, man. Yuh can go sort out. Yuh go do yuh business, a good thing dat. Alright. Girl, although mi and yuh nah gree from other day, mi feel it fi yuh, girl. So I go, girl, a part of life. Mi feel it fi yuh, yuh understand? Go on before man call yuh, go on, go on, go get through di work and everything. And be safe. And yuh fi be safe, look out yuh eye dem. Yuh good, man, be safe. Alright. And mek sure seh yuh nuh, and mek sure seh yuh behave yuhself and nuh lose yuh work this time. Go on. Alright, chat now, mi G. Chat, yuh see a gwaan, yuh know, get di things dem and di phone and yuh look inna di bag, yuh see seh mi get di sitten dem and di money, mi nuh know how much, mi nuh check it. So yuh see a gwaan, yuh send mi piece a food over deh. Oh, yeah. Mi have a better idea. Zane? Yuh see wah inna di bag? Yeah. Value more than 50,000 dollar. A lie. And yuh see if one, a want next 20,000 a dis, yuh know? So dat about 80 grand. Yeah. Go sell dem. Dis a mine. Alright. Yuh see mi? So anytime mi need yuh again, mi a call yuh. Yuh see mi? So yuh see a word. Link up. And mek mi tell yuh dis. Yuh nuh know mi and mi nuh know yuh. Yeah. Hello, look pon mi. Mi never see yuh before. Yuh see mi? Alright. Nah, gwaan. Where yuh come from? Road mi a come from, my girl. Since yuh a gwaan, yuh nuh cook? No, mi nuh cook. Why yuh nuh just go inna kitchen go cook? If yuh want, sir, mi nah fi cook. Go cook. Get one, watch ya. 50,000 dis ya, watch ya. 50,000. Dat a 50,000? How much money dis ya then? How much money dis ya? Yuh a hold mi money, mi and yuh a nuh friend. Dis ya 50,000? How yuh mean a 50,000 dat deh? How much dis? 10,000 dat. Jesus Christ. If dunce was a person. How much money dis? 10,000 dollar dat. But mi nuh even care how much yuh want seh. Where yuh get di money deh from? Mi get some things and mi sell it and mi mek 50,000 dollar. Dat a 50,000 dollar? 20, 10, 10. Yeah, yuh blind. Mi want cook a fi yuh business, mi can go buy cake, cha cha. No, sir. New shirt, mi buy, so mi nuh want. Alright, sir. Gwaan wid di 50,000, but nuh bother feel like seh mi a go beg yuh none a yuh money. A want yuh want. But a hopefully yuh nuh thief yuh thief, though. Girl, yuh feel mi a thief? Mi tell yuh seh mi and mi friend dem a bad man, wi nuh thief money. Exactly. Yuh and yuh friend dem a bad man, unless unu thief. No, wi nuh thief nobody money. If yuh want mi call mi friend dem and mek yuh come, mek him ask yuh. Mek yuh ask him. Bwoy, come talk bout 16,000, yuh seh a 50,000. Yuh nuh see a 50,000 dis. Yuh blind. Yuh blind. Alright, gwaan wid di 50,000. So yuh seh, and mi a go a KFC night deh. Mi nuh want none a yuh money. Di money. Mi nuh know where yuh get it from. Di money a go deh. Mi nuh know where yuh get it from, and mi nuh want none. Mi nuh want mix up inna nothing weh yuh a mix up inna. Yep. Seh money a go so. And break yuh neck. Gwaan wid di money. Come on, man, because yuh well want see him out a it too. Mi nuh want none a di money deh. And dat is not 50,000, dat is 16,000 dollar. Mi nuh want. Yuh nuh know money. Yuh can't fool mi. Mi nuh want hear yuh a seh a fi mi 50,000 dollar dis ya. Yeah, how much? Alright. How much zero dis ya? How much? Yuh nuh want five dis ya? Zero and five, nuh 50. Answer mi nuh. Answer mi. Yuh dunce, yuh know. And mi seh answer mi. What is a, yeah, so? Nuh see, nuh one five. And di zero. Much dat? Nuh 50. Nuh half a hundred dat. Half a hundred, man, yeah. Half a hundred. 50,000, but yuh nuh want none. Yuh fool, fool, nuh want, bwoy, yuh nuh want none a mi money. Gwaan go buy KFC, man. Mi nuh want nothing, mi belly full. Alright then. I can go call mommy and tell mommy seh yuh nah cook and gi mi no food. And mi tell yuh seh yuh go thief people money. Mi nuh thief nobody money, and mommy a come do. Gwaan, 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 gwaan. Gwaan go cook and go wash every plate dem. Why? Who yuh a chat to? No. Yuh see, I bigger one, but a mi a man. Yeah. Normally, a slim as mi just pull up, yuh know, so ask mi if mi good, yuh know. No, seh one a yuh friend dem tell mi seh yuh have one a some a white lady dem a sell. So yuh look so. Oh, a one a yuh friend tell mi bout di business, man. Just mi see yuh round yah so, yuh just know seh a mi yuh fi come to. Cause di girl identify and tell mi bout yuh boy. Yeah, better dat girl. Mi feel mi know how. Differently still. Weh yuh did a look? How much, sir? About one 3K. Yuh have so much ready? Yeah, man, but it look like yuh a buy fi sell. No, mi nah buy fi sell. nuh can go and food. Ting can go on, yuh know, but kinda suspicious still. Mi nah lie. Mi have di links dem pon everybody weh a come in from foreign, di whole a di tourist dem, a mi a dem link. So weh yuh seh? Weh yuh can do fi mi? Do dat ting fi yuh, man. When? Whole heap a money dat, yuh know. Yeah, man. Any amount a money yuh tell mi, can find it right now. Mi tell yuh first, and mi nuh deal wid check and bank and anything. Cash yuh haffi deliver dat to mi, yuh know. Yeah, man. So when yuh seh mi can come check yuh back fi yuh? Can get in a day, yeah, man. What time? Circle mi when it dark up. Circle mi when it dark up. A go deh a one bar down inna di lane yah so. When yuh come inna di lane yah, yuh see bar. Right in front a di bar, mi. So how much money, sir? Three, yuh seh? Three? Yeah. A bring up one. Can park up one 3.2. Dat dem a go for right now. Yuh look so suspicious, mi haffi charge yuh. Chance mi a tek. Dat mi a seh. Inna dust up, yuh seh? Dat dust up bout 2 hour from now, man. Alright then, mi will check yuh, yuh hear? Yuh nuh waan gi mi yuh number, not even mi phone. No number ting, man. Just link up, man. Pull up, yuh a go see mi. Alright. Mi a see yuh, yuh hear? Alright. Gyal deh, yuh see, man. Can't just send people to mi, sis. Yo, mi G. Oh, yeah. Why, P? Yeah, man. Wah something deh? So yuh haffi check yuh what, dog? Alright, so wah yuh think? Yuh shoulda come wid one suitcase, man. Weh merchandise? Huh? Nah, something put inna gi mi. Talk about di money. Yeah, man, yuh hear something inna car, man. Yuh drive dat? Yeah, so a so wi do business area, man. Yuh can't do no blood up this one. So wah yuh think, like, mi haffi live fast wid mi, yuh know. Yeah, right, just a man, don't worry about dat. She walk out front of it, so. I been here so long, di money a come in. Let mi see, man. Mi haffi see if I right amount. Di money a come in. Yuh do business or yuh nah do business? Mi haffi see something, dog. Yuh nah haffi see nothing, but fi di money. Money up front. Alright. Go on for it. Sure. So yuh think mi woulda catch yuh? What is? Yuh think mi woulda catch yuh? Yo, don't move. A dem something yuh gwaan wid, nuh true? Yo, siddung. Mi nuh waan hear nothing from yuh. A dem something yuh gwaan wid. A who yuh a work wid? A who yuh a work wid? Yuh think mi woulda catch yuh? Yuh a who? Yuh a who? Down so wi a go. Get up. Yuh seh down so wi a talk. Get up. Down so wi a go. Now what is wrong with that? Dem something yuh a gwaan wid, nuh true? Yo. Yo, evening, officer. Evening. A yuh mi hear seh rob di woman down deh so? Which woman? Yeah, yuh mi hear seh rob di woman down deh so, brown woman. Who tell yuh dat? Don't worry bout dat, man. So, wah yuh name? Long time mi a, yo, come up here so. Wah yuh name? TJ. Weh yuh come from? Up di road deh. Yo, look pon dis. Yuh face look familiar, yuh know. Weh yuh come from? Up di road. Come, mi need fi go carry yuh fi go find out some more. Yo, come here so. Mi need fi find out some more. Come up here so. Now come on, come on, come on, brace up, brace up for mi. Yo! If yuh put mi inna cell, yuh put mi inna cell. Yo, settle yuhself, my youth. Come back, mi sister come bail mi, so mi nuh waan see weh yuh a. Yeah, yeah. I do your son, boy. Run your son, run your son, and go kitchen and What's up? Yeah, yeah. Deh mi get all dem people yah, rob. Yo, tek yuh time inna yuhself, man, youth. Yeah, rob one likkle place. One woman send mi pon one mission, rob some woman some money and some food. And phone and sitten. So, joke ting yuh deh upon, youth. Yuh deh upon robbery right now, yuh soon go on a road, bro. Well, if mi waan lef out yah so right now, and mi sister, di police woman fi call and him a joke out di ting when a call mi. Yuh sister, yuh know seh, yeah, yuh sister inna tings, right now. It come like yuh a go dead a prison, yuh know. Yeah, dat one should go on, yuh know, too. Jah Jah. Yuh know seh a di same police girl mi see carry come in yah, and she arrest mi, yuh know. Come and seh she a look White fi bwoy, yuh know. And so mi hear bad news seh, right now, mi shouldn't listen to mi sister, bredda, 'cause right now, mi did listen to her. Mi nuh woulda deh yah so, dawg, I swear to God. Mi nuh woulda deh yah so. Fit to nuh blow, youth. A ball deh, a ball, dawg. If yuh a do crime, yuh nuh know seh yuh can get lock up. Yeah, but mi woulda never know seh mi woulda get lock up so quick. Ease off a bawling, youth, 'cause yuh a frass mi. Yuh deh yah probably 1, 2 month or probably a weeks. Yuh know how long mi a look pon? Yuh know how long mi a go look pon? Di least mi can get a probably 1 10 year, bredda. A court mi inna pon, and yuh a bawl, a frass yuh a frass, man, youth. Just easy yuhself, man, and nuh bother di bawling ting. Yuh understand? Yuh and yuh sister live good now? No, sir, mi and him nah live good right now. So yuh sit down inna so a talk bout sister, sister, bredda. Yuh a gwaan like seh auntie, youth. Talk bout sister, man, a some man out a road weh yuh used to link wid, yuh fi try mek a link to, or some family overseas, or so yuh a talk bout sister. True, man. But a frass mi wid di bawling, dawg, 'cause right now mi miserable, yuh know, youth. A nuh lie. Much ting mi deh yah so a fret pon a road, yuh know, much business a miss mi right now. A nuh lie. Yuh know how much woman mi have a road right now weh mi a wonder wah a gwaan inna some bedroom right now, youth. Yeah, 'cause a come bawling upon and thiefing some likkle burglary ting, dawg. Yuh see mi? Yuh nuh even kill a man, youth. 'Cause right now mi have one mission fi go do work fi dat deh woman deh and see weh mi deh right now inna jail. Jail mission, no, mi bwoy. Jail mission. Mi a look fi 100 grand mission, yuh know. A who dat? Who dat? Hello? Yes, good evening. Wow. Mi deh yah, yuh know seh mi deh, mi go pon di search, right? And mi find a young man. Mi see him siddung pon di road. And him a tell mi seh a one brown girl weh name Tia, dat a yuh best friend. Tia. Tia? My best friend Tia weh live yah wid mi? Yeah, dat him tell mi. So which part she deh now, because she mi come for. Him nuh deh yah now, yuh know. Call her fi mi. Him gone pon di road. Mi nuh. Call her because mi nah leave without her. Yuh know seh dem something yah gwaan now, and when tings get worse, yuh know, a hail up police. Call her. Hello? Mi nah hear a girl. Hello? Tia. Yeah. Weh yuh deh? Mi deh pon di road, a wah happen? Come yah, girl. Mi nuh feel good. Mi belly deh hurt mi. Mi nuh feel so well. Wah do yuh? Mi just lef fi yard and nothing ain't do yuh. Just hurry up and come here. Alright, mi a come, mi a come. Yeah. Know seh dem something a gwaan, belly a hurt, belly a hurt. A so carry down fi her and leave her. Yuh know seh yuh a one wicked woman. Don't back chat mi before mi shoot yuh. Mek she hurry up and come. Deh yah fi wait fi her. Okay. America, America, wah happen to yuh? Yo! You! You mi a look for long time. You name Tia, right? Girl. Yo! No, you name Tia, right? Yeah, wah, officer, wah? A you mi come for. Marika, I really No bother go for Marika. No bother go for Marika. She said last laugh, laugh best. Yuh set up di girl and now yuh a talk bout Marika. You mi come for, down a station we a go. Wah mi set yuh up wid? Come, come with me. No, yuh send di bwoy fi come. Yo, easy yuhself. 'Cause long time dem something a gwaan and before yuh call. Easy yuhself. Come, down a station we a go. Yo, easy yuhself, man. It just a start. Yuh know what kind of. So mi cyaan manangle mi son. Yo, shut yuh mouth. In yah so mi a put yuh. A dem something yuh used to, yuh know. In deh so. And mi nuh waan hear no talking. Just try know seh yuh a spend yuh time and nobody can come bail yuh. Yuh hear dat? Officer, mi must get bail. A dem slackness yuh a deal wid, my girl. Yuh cyaan come out yah so. Just shut yuh mouth in deh so before mi clap a shot inna yuh head. Yuh stay deh look pon mi, yuh hear? Cyaan believe seh di gyal deh do mi dis, yuh. Di time a go come, just hear dat. Cyaan believe, yuh. Gyal, a better she did mek mi and her have it out, yuh. She really, really mek mi come a jail. Seh dis nuh done, mi a tell yuh, just wait till mi come out yah. Just wait. Yuh siddung well good. No, it nuh easy, sis. Yuh? I tell yuh, it nuh easy. Look at yuh now. If yuh did a listen weh mi a seh, yuh do di right thing a so. Dat a true still, sister, but why kind a hard days yuh can see. Mi did a warn yuh. Now mi believe yuh. Anytime yuh seh hard days, people deh deh sound hot. But nuh badda feel like seh a come mi come fi bail yuh. Mi nah bail yuh. So a wah yuh come fi do? Yuh a go wait till mommy and daddy come from foreign before yuh come from out yah. Yuh hear mi a tell yuh? For di next 6 year, dem mommy and daddy Mi nuh care. A coulda, mi nuh care. So yuh nah let mi out? Yuh hear? Yuh nah bail mi? No. Wah mek? If yuh did a hear mi a seh and have manners to mi and have respect as a big sister, maybe mi woulda bail yuh. Dat nuh seh dat a night pass. Man a scare through di world, yuh hear? Yuh see, next life fi yuh, I hope yuh have manners. Have a nice day. I hope yuh rotten in yah too. Big sis, Asha. Yo, yuh can bail di youth, bail him, man, 'cause right now him a frost mi too, yuh know. Bail ball him. Mi nah bail him. Yuh think a likkle cuss dis a bwoy a cuss mi? Mi seh no, but yuh can bail him. Mi nah bail him. Mi nah bail yuh. So when do yuh so? Mi nah bail him. Mi have a buy. Shall rotten in yah. 'Cause mi nuh get none a mi scamming money. A mi thiefing money. Yeah, mi regret now. Yeah, man, glory be to the Most High. Yeah, man, life is like that, man. So we go on, put in the work. From that time till this time. You know what I mean? So I woulda like to big up everybody from that time who a support the movement. You know what I mean? Because without dem support, dem wouldn't reach so far. You know what I mean? So it's just a journey. So when we touch back yard yah now, we a turn a new page. You know what I mean? So much things has gone wrong. And when things gone wrong, we go make things right. And we nah give it up without a fight. Anyway, we go talk. Alright?